Tau ntev kawg kuj tsis tau los qhia nej ua qhob noom li lawm, hnub no kuj yuav los qhia nej ua cov qhob noom txiv tsawb no na, ua yooj yooj yim xwb os. Qhov thib ib ces kaus mab plhaub na, cov no ces peb hu mab plhaub, nej hu li cas peb tsis paub, peb hu mab plhaub yom. Nws yuav muaj mab plhaub, cov kaus tau no thiab muaj pem thaj, muaj nab kas thib los yog kua mab plhaub yom, thiab muaj suab thaj, thiab uas muaj ntsev li ntawd na. Ces thib no los rau kua mab plhaub los yog nab kas thib 250 ml, suab thaj yog 250 glam, pem thaj yog 100 glam na. Tas ces ntsev rau me me quav ib hau di no tas ces coj mus hau na. Los yog rau hluav taws me me, aiv rau maj mam do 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 mus kom koj cov suab thaj no nws yaj na, thaum npau kiag ntawd ces suab thaj yaj yom. Cov suab thaj yaj tas lawm ces koj tso cov mab plhaub uas pom tas uas kaus kaus, peb kaus kaus los yog kuv kaus no na, tso rau hauv na. Mab plhaub ces nyob ntawm koj nyiam seb koj nyiam ntau nyiam tsawg npaum li cas xwb. Thaum tau li no lawm ces muab hluav taws tua cia na, los yog muab cia kom txias na. Ces thib no yuav mus pib rau nram thib txiv tsawb no. Cov txiv tsawb no ces cov txiv tsawb uas cov tib neeg nej ua liaj ua teb, kuv yeej paub hais tias feem coob ces nej yeej cog ntau ntau, cog pov tseg xwb, me nyuam tsis noj thiab yeej noj tsis tas li. Yog nej coj los ua li no ces kuv ntseeg tau tias tsis txaus noj li na. Koj muab tev coj mus ci na, thiab nej siv cov kom ntsuab zog no los tau na. Thib no kuv hais kom kuv tus thaub mus yuav xwb ces nws yuav tau cov siav zog yom. Tiag tiag ces au cov kom ib nyuag ntsuab zog no na los yeej haj yam zoo os. Ces coj mus ci na, rauv taws ces ci no xwb. Ces thib no koj ci ib pliag thaum siav lawm ces koj coj los ib nyuag nias kom nws tawg li kom nws pluav hlo na. Ces koj mam li muab txhoov ib voj ib voj kom txaus noj ib los ib los li no na. Kuv ntseeg tau tias feem coob ces nej yeej paub lawm na, tab sis mas tej zaum tseem tshuav qee tus los yog tshuav qee lub teb chaws nej ho tseem tsis tau paub ua thiab ne yom, ces kuj yuav los qhia nej na. Ces yog nej ua li no ces nej cov txiv tsawb ces siav ces yeej tsis txaus noj li na. Cov uas nej cia siav pov tseg siav rau nas noog noj tas me nyuam tsis noj li ces nej kuj coj mus ua li no yom, seb nej cov me nyuam ho puas xis. Ntawm kuv cov me nyuam mas xis txhua yam na, kuv cov qhob noom kuv ua no ces me nyuam yeej xis txhua yam li os. Muab txhoov ib voj ib voj kom txaus ib los ib los no tas ces thib no kuv yuav los rau kuv cov kua qab zib uas pom tab thaum kuv coj mus ua hauv lub kaub hauv na yom. Ces kuv nyiam noj mab plhaub ntau ces kuv kuj rau mab plhaub ntau ntau na. Ces thaum koj noj ces koj noj kiag li no na, noj kiag ib daim nrog kiag cov mab plhaub li no. Li no na, tiag tiag mas kuv rau ntau no na mab plhaub na yom. Ces koj tsum noj mab plhaub ntxuag daim txiv tsawb mas ub qab tiag tiag, qab tsis qab los nej saib kuv lub tais xwb mas.